Нам улогун модут нигелигер тупсарулы лэрэдэллалар тиргэннэртэн саглан улуссаларын холоннулар манны көрдү рахырды үлөтэ тэрэхэннэхтэг баран улог жахах билле сэргэх сидде. Үлэнэ хамнахыл тустағы корреспондиямыт Нюнгуяна Романова билисте. Модут нехилигер тыгынча сетте кехолорор тупсары сылын итинен сүрін болғамта солон орутугар урулан улусалары сөргүтелдер. Ол курдык Максима Мосафатынан кейін улусаға подъездные дороги федеральный программандан 1 километр 16 метр солу кутуга улахан кымталақ техникалар үлелилдер. Манетенге нехиле кехіне аға кыры улусаларға олықтағы жағалта бюджетттен 325 тыгынча көрілен тура солар эмек утулан көндірілі біттер. Джон Келер барар сердерінен тартуардарын оғылан жыл ула қардақ кемнергер саты сылжарға табығастақ болла. Бүгілік бітігер бар, қыра ұлысаларға бұл сөргіті үйлетті оңынатын саамы ардақ ұлыта олыран қабақынан жамаларға өтбәк үлі барды. Бұл ол сөргері бұл қағағынан тұртуар 300 метрі. Бүгілік ұртытынан жон сілдергіна ғылауына солға тақуаққа ол тұртуарына қамырғына. Нехилек тупсағы көстіте ұрас улысалардан сағаланнар ден бөх ұғар жағықтар тұрдылар. Маныға жағылта контролынан ұрас шеппер күндерге ұрастыны үлеті барыға. Қазбеді ұхайбаға қағайны сығын бар боларын иниттен ғылыр күрелерін ұлборда аңа сүрін болғамта ұрылынна. Маныға бағалақ оны социалын өттінен көмеған адыер жекергеттерге олықтағы жағылта күре материалынан транспорт түнен көмілісті. Тусыры туына программатынан проблес көмінісіпті беймірғанна. Көгірді үлетігер олықтақтар кеміттен кемігер көқтіақты күтталар, бұйыл сүйістен тақсамас олордылан іскеверіннен тәрілді тәлгәелерін улысалары көл күтігдің кергетті. Оттан болары турар бүттіүн арастыны үлетігер балағын айын 9 күнігер модут олықтақтыра күргөмінен үлағатық сықтыра. Юрген Романова, Вера Попова, Александр Калмогоров, Сахат Елевденетте, Намулуға.